Ujire busio bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. NdiziTV, ubwansu bw'omuguzi. Chinsa ni sato chewono botuko mwancho muligerenga kende ngokwaligania SMS ya mangana majanya rokumanyigati yari twabereto gokwaliganalia kurase mambia yarenge ntambe ka chinse chigabono chebono margoba ali tukeligali ya Jumamosi ekombu Jumamosi tariki sana isato omutinyo gatana limo omwaka bw'ekiri bubere na merongevere nena mangaga ndreto gokarekana ayo aseri bo mwancho mulingo chukumanya se margoba yabono ngubuna bali kibaito bayasangirire isiko naboigo ime yorogongo roito Ruagusi tunakwemanya asenchira joweme nyirabono ekyombu Jumamosi tukorenze gutwara abarai aho tuchikumulekera amangana renge toborai aho sobono leadership and governance asenchira abene oborai anamono sorgongoro ituragusi nganto chikonyo oburito semaragoba yabone gonto basakosuka ngwira nanda tandero sangamo naye anemono hamanga turamulekere na kiyamangana twekera ni gwamangana yoboraye ase county ya Kisii nabo tumulekere county ya Nyamira somurubiri obweke umbuli tukeriga ngalia ekyombu Jumamosi kolende SMS ya mangana maya ana mange abereka okorekana ahito kuchiko sanganaye ase maragoba yabona nyirabona bakandira gotobwati agwetera semeli mtandao semeli ya Facebook na boko tunabuna NdiziTV News the digital na bagiya semeli ya YouTube tunabuna NdiziTV News da tobase kweba gotobwati gwetera se website yitu no utambe www.ndizitv onyale konyora yamo na yanda mange century yo urito kubwatira nero gwetera somo na bwimanyiriyo igakoro kwa Lydia Mose karokeli petro ndemokera kwa nikichibi chamo n'wita gwekera century bwana teto yekimanyiriyo toira netwe manya century yoboikirano Saransu ikabono twe manya century yoboikirano ireterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha emesi amangana manyetoko chaka samangana renge tobolemi kurwa sensemeli ya bogotutu bwa masaba ejibone gotoka se county ya Nyamira yorigete kergo kyobo director ase zone yo ya bogotutu Nicholas Ochenge liganya rekoboli ya bali mikurense yukane kibunanko mugani bareke melikie chae elikane kibunanko nyara bale kwegendere ya anemono konyargo kini aliga sali ya bochenga kijinika kwanira samangana renge tobo choli boli bosyo nagote abura nabwateke nenga gaise na soko ne kinaje kosira bali mikurwa sensemeyo baisoko mali bakali ya bene asobo choli bone boli bosyo director unatoka manyigwa no muri kitokura se county ya Nyamira Paul Kapa okara Director yigahaga gukwanira abashirika bekanise yega ya Elia Yogo SDA asomorubiri hogo sangiriye bisagwa byo gukinia ekanise yega nigo agendere ko baga gusegeta abananchi abo anene bari abalimikwa nikibunango zikabareke meri igicahe HI is there to stay. Directors come and they go. Very well. Lakini HI ito go baraki. Kuiketi gale. Ekamagito kuiketi gale. Egere. Getokonye. Ochenge gagukwana buigo. Nigo aereire njira babekiri bitambukiro ebikirano asubura ibweta kwene kibunango kinya bale engeria y'umulimi. Intubuna torofs. Mama edenga etu alwetu. Waka sto ikire. Kwa lote silingi 11 ponas. Owaika. Meronge tatu aisa nemo.
twarue shilingi 17 twekire shilingi 24 oigo nigagendere ko bagakurira nga bahise gochorwa na inde igora ni kiboneke mende kigicaye ngikonyara koba gekoba n'ubwaito bunene bucyase umurimi ebona sito siarenge ngurwe chisingi jire 35 emo igenda rai igenda iguru umusara no turati kurwanira nande tutamwe mutubwate tora gusunure 24 na to chenjebe to kana kito inero omote tubwate kusia tobotigara abana baito kamarikende nkeyo oigo nigagendere ko bagagosemia abananchi abara bali mikura sorogo ngorigana ne kurase factory ya Nyansiongo waesokia asobochori boko bachora aba director bure busyo na waka chikura cyobwasyoku elio ko bachora aba director baranyara ko bakubayirira na inde chikura oyo mitoke tukona kule kiwa kudara 28 ande jiwa kwa secret parrot ubwate kebande kyao ne slip yao naena yewe kugwaka moto yo tomorrow wabera sire naena kwa twakone gore echa yaito Nyansiongo yaito igotole burunge ingana yanyara ko bage gusirwa munegati y'abalimi abo batebiruna igo boraibo eta bwaba ubu bwaita obonene yarenga tumo sabere chikure chino akoko amasikani gamongo bwo chikura tusikana no mwalyo yani gabalimi babwatokirwe obusemia lero naboko nyono muntu igotole chae iganga nyete kibaso mwali wo mutien na bali munonde bwensi omwalimu agenda ali musara waye nyoka basegende tukakane ine roto kurwana turo to tike ekemerige to kironge getabwati mangana kombokom lakini abadalinga abadaya tango kuratule turo na enda bana bakaleti abande bache lakini nini mubwate amachi na kesa weyo korwa General Moreno, we must have a vision. So to a mission, and not to a purpose. And that was the main theme of the day. So to a vision, so to a mission, and not to a purpose. iginko reporteri getaseni kya wanjete Kendizi TV kurugiga seti nseme chiga chali ya Yogo SDA yugutuke meye wadi ya Gesima imeye county Nyamira inchigo nguru kwa Polycarp okara Biyama no muliketo Polycarp okara sorobochirwa centre yowe kirano kurwase county ya Nyamira gotigana yono mwancho muligero murebwense William Samuel Ruto seritukoli ari niganyara kora anebono omuroberi bokonyara gochengero bokorri b'abanyanyimbo bali ba Kenya Air Force abona babera asobokorri bwabaseka kemyaka 50 noyomo kolengana no murebwense niganyara ko batogia semeremo yawe ro kubatira namo nebikosi binda sensemo yo banyanyimbo nakone kibona ngo ikirani baro bokorri bwabo asenchere bonata konyara ko bobuli abagendere kubatira nasobeme asobokorri buna tokumanyigwa no muri Kaite Joba Maangie Mayaga yogo takiwa omwaka bweribu AM chimia kianda nemerongo 54 nigega kosi kya banyanyimbo kya Kenya Air Force baba bagochengera emyaka 54 omoroberio obagowekeranwa no moraibwense Dr. William Ruto. The Kenya Air Force at 60 kago kwa na chinga kechyo nigo mukomanda omonene bwa banajeshi General Kahariri abagako gokera kogendera gokina gweke kosi ekyo buna emyaka ekonyagosuka korwa ense ya Kenya enyorera obosibole bwaye of the humble beginnings of the Air Force, which was established in 1964, shortly after our independence. From those early days, marked by aspiration and determination, the Kenya Air Force has grown to a formidable force, renowned not only within our borders, but across Africa and beyond. The Kenya Air Force has continually demonstrated excellence in its core mandates, that is defending and maintaining sovereignty of our airspace. Ensemo yaye omuraibwense Dr. William Ruto nabatogia ase okorwa amagimabo anene mono aso kolenda ense ya Kenya na makungu babeire bakolemereria chinga kibako enekia obokoreri bwabo. This is not just a date on the calendar. It is a momentous occasion
to honor the unwavering dedication, valor. But beyond the aircraft and technology, it is the people who form the heart and soul of the Kenya Air Force. You, the brave men and women, have dedicated your lives to protecting our people, our territory, and our nation. Nakuonera emiroberi emyabako babagokora asogosire bikosi binde by'abanyanyimbo ogokonya koreta omulembe ase chinse chitonchokanaine na kurwa obokonyi chinga kiense ichekonyora emibasokano. Your role in maintaining peace and security extends beyond our borders. In Somalia, DRC, and other regions, your efforts have helped to bring stability and peace, reflecting Kenya's commitment to being a force for good in our region and globally. The bravery and professionalism you have demonstrated in these missions have earned you the respect and gratitude of nations and have earned our nation admiration and asaba kakurwa irago enda kubasira na kubasaba kwenda gukora imirimo yabo asenchira y'obuikiranu. Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Ndiye muno mulikita Job Manga sorobote ruwa senchera jo wekera gotigana jo no mwancho muligerya omokonyo murewense rigatika shagwa niga teberwa nagendera tene merobeliya ya sokwanike na kubwatira na no murayiwense ilikanya rwekeranya magendera iga sense ya Kenya chinga kiciniga kwanira mangana rengete binyegwa asogote yabuna omurobeliyo bokonyara gositia ebinyego bitanchire iga sense ya Kenya ningana abetka gosira mono nabwo nagendera kwanike kibuna nkurwa ni bare amarwa tanchire unenchire mu yokonyara kwa abasaili bagali konyara kwebwatanya semerobeli akorengana gashagwa niga teberwa nigo abasabanga barorokante kwebwatanya samaliyo yogo tindia igintu kirete ko cyakese kiyo kurania marogo yogo tindia yabasaye kwebwatanya asemerobelio ende. Na ndio nilianzisha hii mambo ya kupigana na pombe na tunaendelea. Vijana warudi kwa boma, wakuwe na familia, wafanye kazi, wakuwe watu ambao ni wakujisimamia. Pia at the same time pastors wamesema wako na mambo mingi, wakitaka kuja wanitembelee, bishops and pastors tuongee. Please, you are most welcome anytime. Kujeni tuketi. Kuongea ni mzuri, then we see what we can do with the issues that you have. I agree with the Senator Cheriot. There is no crisis meeting. What crisis? Hiyo mkutano ya UDA, juzi rais akienda ngambo, aliniagiza niite hiyo mkutano. When he was away, nikaita to discuss our UDA matters, mambo ya uchaguzi na mambo ya chama yetu. Because we must strengthen our party. So let nobody set an agenda for us. We have our agenda yetu ni ya kuunda chama yetu na kuifanya ikuwe na nguvu, so that we have a strong party. And UDA party is a party with an ideology. It's a party that we continue strengthening every day, so that we have a strong party with an ideology ambaye is the bottom-up economic transformation of this great republic. So hizi ni vitu ambaye tutaendelea kufanya. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu ya Kericho. Sina mambo mengi. Niko na salamu tele kutoka kwa boss wangu, kiongozi wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya. Mmepokea? Pia rais amenituma na mchango. Kwa hivyo tutajenga. Rais amesema kwa heshima ya Archbishop marehemu Chumo, hata yeye na mimi tutaendelea kuchangia mpaka hiyo headquarter isimame. So on behalf of the president na mimi, we want to give you our undertaking ya kwamba itakuwa sawa. Mheshimiwa Tuwei, nimesikia vile umeongea. Ni kweli ulikuwa umepotea barabara. Sasa umerudi, karibu. Na gotigana yubono homureweke make ODM rera morodinga nigakirana somo cyo Nairobi asari tukulia lero asomo sangero wa Pan African yubokanya karete byombe ne mono biribi kanyara ko igero bane ho manya banto ukwana kurwa sense mu Nairobi rera niga ate biru nambagandre kubatira namone chinse mu chinde erikanyara ko ne kibuna nko igera bare baliya abatali gwekirani wa okogani kwa bochenga kechira niga mentri ko bolia ensemo yobolendi bwekira ko igero ko ne kibuna ngokara bali merimo yabasenchire bone to kanyara ko balendana n'abakenya no nabo niga ate biru
bagendera kubwatira namo no mubondo bwe chinse ko nyara kwane kibuna ngogerera bale na gwikirania obwene bwo mwanyabanto. We cannot and must not sacrifice the rights and dignity of our people at the altar of security. Instead, we must strive for a balanced approach that ensures the safety of our citizens while upholding their inherent rights and freedoms. As I seek to become the chair of the African Union, given the opportunity, I pledge to lead with integrity, compassion, and a steadfast commitment to advancing the twin objectives of human rights and counterterrorism. I will work tirelessly to strengthen the capacity of our member states to combat terrorism through coordinated efforts, intelligence sharing, and targeted interventions. Simultaneously, I intend to champion initiatives that promote respect for human rights and fundamental freedoms, foster inclusivity, and empower our citizens to become agents of positive change in their communities. The struggle for promoting human rights while countering terrorism is no mean task to be achieved by any one individual. It must be a collective effort. I call upon each and every one of you, representatives of civil society organizations from across the continent, to join hands with the UN, states, the AU, and all of us in this noble endeavor. Your voices are powerful catalysts for change. Your advocacy indispensable in shaping policies that reflect the aspirations and values of the African people. Together, let us forge a path towards a safer, more just, and prosperous Africa. Na gotigana yumoncho muligire bono tatenkwira soroboti rwabene ase wikiye urubona abantu kwariganiriya amaiga yobutiko imegokorwa kubotikana nege koleke mu musacho mukuru chinsemo chia ekinyoro kyanyoero kigutoka se wodi ya Nyakoe ugetutu imeje county ya Kisii musacho ni gantu wa musagane tenga keya mugakwira na senka yaye bakamutigara chinkoma chintindi kigima wikananya kubutura chinsemo chia ye Chansoni asabere nyagetali aseke getambe na bono ni gerenta senka yaye bagekora na senka yaye boy gomusacho yunigo matukamake abetaka kubura kurwa senkeyo aseke kiyemo andaga toka kolende barebe kretekera bakiranitege koleke mbarabyaba nasiki pale kumuna cha chinsemo cha Chansoni liboli nene abakagurumbarabi babekuru byara gose mbarabekwa wanchuma robota ngo cyo kubatokera semargo bajabono toska tubati roboti roginkirana gwira nande nabageni bili tukulia lero asumuru bulbeke umbugiye za kolende turigerya ngo roboti ro Nase kinyoro kyanyoero gikegotoka se wodi ya Nyakoe imeye county ya Kisii nigoto goika asenkeye aiga nigoto kwariganigwa nomungina Mary Mora oyole nogoichano konene igoroko goitwa ko mwana ye Lucas Trader asenchera yogukumya omugano mwenge noribuna omwana ye niga bantu amusagane dishinze cyabutuko komoita wega komobutora chinsemo cyaye Chansoni ekerenga gyo kumuita ngergikiarenge Lucas oyokuru mucyo mutaka nerebo igotari kwenyara ninki bamuboria gose ndino Lucas machuki toeli nonya nogukwana nigero muchanda sare Lucas kuwatekana buna abantu bamusagane tinigo babete bakumubitomu yasebgote byaye ande ko kakomurusia maino bono nigaborere bichanga okuragera no muchando aiga ikiaranywe nerongoli Lucas nigagotumanyibuna asaganetwe
Itu ngene urage tensa umukasa ni ane ko kumuranga ni kusuna sa. To ngene to akangira kuchiro koroga sai kwende ki. Za ko kwende ndi au to sibenda kale ura ngo se batwale. To ko ka tu ikorro. Marangu ya ka ona veta ka ona veta wana ka ja kanti korro. Ana jengo jujo ko tutuka abantu bazo ko kungita gaho. Onyina bo ni gamente abantu bamusaganete n'abantu batamanyire. Kanjira banga abantu bako twanga tukalanga baya ko mutenga kinga mwe utoko wapi. Ko utoko wapi saisi. Okay. Kwa dia anje yenga ngungwe nguranga kanguchi. Nka ngai awasa ko ngita ka wiri. Roto ngene ra ka tama ka watinjira ko cha abantu aba. Otawire. Kulende no nabo ni gatira tote abuna. Abantu abamba atemete kumusagana gose nabwate chibesa. Achikolikiwa na watu base yoka yana watu yoka. Yana watu wakangita wakangita usana. Nekagire buna konyona le Lucas aho ni dio bolimo. Chinkuma nabo chigoteba. Kulenda igenganeye njatagete kobekwa asoborabo. Ana chuma de kasani wakati na wakati. Kini kada waji tukori fana niwe kwa waji wasa niwe kwa erongi kwa chiki wanyo tikende nole. Ngite ndo akantika kaona akaranga na ngitro yo. Choko na ndo sichona mwino. Kwa ka ngitro to na wate ka uri fera. Okanguro akala ko ngitro ro ka wate ya okanguro ka to china wate to chiane. Nonya nabo Lucas ni gakorera buna. Bamubutorete chinsemo cha Johnson no yatatagete kubeka maiso marore. Una andu ngita ka karanga na kuma ngita na kule. Inji ngita wale to ngka ko. Enda na ngarta kiko. Ni ngita ngusiti ka ulira ko wato kantika sawa ko. Janjani wato kankewa. Okangula chinsingi cha Johnson. Kolengana no mutureti bwensemeyo niga koenekia egekole ikyo na gote yabuna enke yuni gagendrete gochandika injengoro kujalsi yakunga umutureti bwekenyoro kyanyoero iwonkumete karongo nyoro omwana one aitire bobe paka chinsemo Johnson chingusire nande chinachire arus akira maino akaera mono karongocha nkumurigereri omwana yakerunya gitari omwana one era bakubata na ngina ngokonya ri ngina asa tambe nero korenta kende baria bono ngina gachande gite nero kumusugurikera ono ngumya kara itetu bono njebe kangwete menera na murigeri na maretara igato gitina to gusanga ga nyumba kolende na kiruka seitire omwana oyo gaitire botuko ekera kurwa sare kurwa gochanga akanyora abantu njira bakamuita agoteba ngana amachambasi amwita kini majamasi nduranya manya bono na inche nataka buno mutureti bwekenyoro na inche monkonye mbuya mwaja nje kenyoro ekegyansingire abantu abatubaligi kubwatira na mone serikali endegero omwana oyo anyoro bwene buwaye asinginjo nero rebredi wina yangina bono munare nyomba gaiga ino sumbuke tenero komorendro omwana nero renge komokonya ige nare gusaba nyasare guwanja tobuwatirane amone serikali endegera abantu abamanyu babuwatwe badengi bali kubuli mwana oyo none nabo kolengana na ngina Lukaza nigamanyetigwe igoro yo goitu kwa mwana oye egento kiabeto moichano gochiasare nara na mugondo murageta kuruko kebini akanta ibikarate na bumungina ono ko yana bano kontegara iro kombi nyumba naka paka muina ali we yonde muno aro murasare ira itrebobe gochi komine konga nyawo mane aitremon ngina monto goikaso mwana oye iteretwe korigereria amaberoka akararo mwana oye karairense atabwati kiambori ninki bamubunya gose rairega manga no witoko witaka boka mabera bwanze pana nda yake wana nasi netuwa itremo bwasi ndanya nyire baka ihe ono ngina kubisera bola manya to mabera ya nsali babuto baragete kubutora nkia kwa tena ntabwata igoso amatuka make maega ya Lucas gosagano na goitwa nigo omweria ya bolito kurwa senka ya ichinse chia butuko onde tamanya nkajachia igonde no kumya so mwana bwe kazi ni yane oyu itetu bwangwiga na machambasi alenga gwetangira kamonyora bakamuita bakamusalibobe bakamwata amaino jinza mo Johnson bakangusa
umwana yakabogwa negitali bosongo buna rweto uchirenga nangu nyoko bweni wale bono umwana yo iga imugire kuri nyomba Jumamosi botuko tobore kwikira bono iga nkoli kitore twajira insamo jonse twamurigiri amairi onse twaetire twajira police station twabekire report paka saba gambi kuba ntoko sabe serikali pande bamaida so umwana yo gale bamororire iga kurukuruka machuki iga ko kwendumye nabekire chichuma chiaye monuga nanu mutu ani gari mwana yasot kamura njoyo komonyora ande motoko ni mutu bwatya senga nyungu muri gitori aiga eyamate abairi n'abasandi bagachaka kumurige Lukaza maiga yogo tarachinsemo chonsi chinkendu nabo igo asinyagitari kumurigia tibamonyora bakariga chinchera chinde cyo kumurigia agachaka kumurigia ase chindoche ano yo garo yone yorende twatemire ko rigia sama iri na ase chindoche ko etandote ngantora morara na muiri onde kwa isi ora manyaso mwana oyare usondo ora morara sa ageteroche na moko to kwanya mota tavi ngaya yo mwana montanara ageteroche ga wane toka ndete chindoche twaitira sama iri police station twachiro oro mpaka bono iga ndoche tore toka ndete kumurigia urmambi mpaka bono iga nturamunyo tukarenga ringande na baba sakutoka roje asengenjo asa mairi na chiroro chipori chonse na jiro mambi mocha rinarenge na ndapaka nyagitali ombora mano mirotoka nata kurigiga iga amurigia sama toka mange sana kwa to sirreti wikira bono iga ntora manyora na muroje toka ndata weta wonjo kana roche iga na era to kurigia ntora manyora chinkoro chigasera muno maiga yabaruko kumanyigwa buna omuntu narorokante kagosombo na mache asoroche roirianyi orochoro iga ni warokoro kuirianyi amangana yetwanya nega tware gonya goja badango omuntu aje kaine okoyo gosombo na mache roche yagara nali yabantu abamate tobwatirane tosoe roche egere gosento manyore buna kwa ntwe abantu bakwana bagataro rochero butuko na mugaso korendonsi akababosa maiga yegukeyemo orobotiro gacha buna Lucas yotokire nigatabakana muna maiga yokono cyo chinsemo chia chansoni nigatwale tomo chando bwobongo maiga yoko kurwa senka yaye nigatabakana buna obutuko bwaso gate nigacha gate sabari yaye go chinsemo chia Kirigoriza kale na magoro obutuko bwaira bwakia kolende orale meteime orarabara osora randonse wikaika chinsemo chia Kirigoriza eshide yega na tote ni nega twensi no mwana ne konyo nsireti okorokoro kama chuki konyo na togo nyakolia the whole weekend ngima ya etiri lakini wetera nyasao ko bwakwaye na moro kanene yesterday na chitega ngo bono yenteke yakere gena naga shele twabwa tomogoko twensi twago kakiro monto bada ya machonzi wone yaba omogoko na ndomo bunyonya rumuntu no nyega kwete lakini buye mbosa kubora misi una watu wamanya kali moyo iga you appreciate it kama manyora twamanyora nchere kugenda Iranda saidi ya Iranda moyo lakini oyone nato gete waya de ngambi abanga be bamito matubate titi abali nanji na bahiri go speak ni tele ko chashi ngali machuki mwana oyo ako Luka machuki toy no mwana umurumi no kubwani nka yare gochiana nka yabate beto kanyari konya goteba Kirigoriza iga kogenda iga bete buno muntu bete diskolekaniyo aso mutwe iga kogenda bwa moirega isibwa moireire nwa kurara gabu ne buru sana ne bumuchi bumuntu gabwa tumusamali umuyana bali ko mokonya uraro wona ndi muna chitego cha yapaka gacha wika kisi town no musamali omonyole taka mubuli swali kama 96 tombo songo igara moto imbo songo kama tenya kwa kamureta baka nyakwa wal munaika nyakwa na still taje tikubwata network gochisobo naenda kanjurera gochiranda tiwobono twakire buya sinya saka kama toreta ku Kirigoriza is very far muntu wika Kirigoriza nandi kwa na gochera buyeka tunashukuru sana magega yogotoka nigabanya kenyero bamanyeti wigarije korekyo aiga bakamureta Lucas kwikase nkayaye omusamali omuyani gamonyoretse chinsemo chirichia Kirigoriza akamubeke gari oikabosongo kurubosongo koikanyakoe koikanyakoe agachaka esabari guchiranda libaga lya sobo ayonsi nigakoretererwa kugwatekana nokuno chinsemo chansoni ekigotebekana buna chiretero gutwara umuchando bwobongo abanyakenyoro nonye nabo mbachingire togotoka kwaye bagatwara omojego moke bukumwaligania muna litukulia igoro twarengerwo chikoliyo mwana oyo
twamorigi tukamoria ng'ama tukatete wiki ngima lakini ne nyasaye nabe tomuya bo tukotogwa kirisimingo mwana otokire iranda moino muna bona basamara bamyote bakamanyororo tunashukuru bona twakore sherehe yaye tothe ng'omone tikamubwatere nyasaye mubeke chinguru agendere komenya nande tatanta nagendande igo twate ng'ambia mona sabanta mwensi mwarengega gakiundo okore nyomba kona okora masabo bwakora masabo so mwana mara ngakinya sare ndengeria igere nyasabo atero mwana ande tagendande kurende amaborio natigarete ekenyoreke kyanyoera segoria nyakoe asama tukabwanga igo busari bwarokane komenta kana sensemejo tari bosaria tari bosagani oboiti nigo bwarokane kubwatanse aigano wanye nabo oinyore buna nerenka yomugaka Francis Mutari uyutwa murekerete oitere tunyumba mwaya so wakumutwe goikagukwa eketari gekore getangani asensemeye abantu boitwa kose gosaganwa babori nari buna bantu mbarabe kubyara kurwa sensemeyo nase kigose abanyakenyero nigo ikarabwagate yabuna ihwamenyerete obwoba kubwatikana n'obusagani n'obusaria obwarokane komenta kana asensemeye yanyoero aigani gotaganda tukubwatia obene bwaje Lucas Machuki uyibono obete kagoitwa kurende libuli nditigarete na mabuli na mange gochya sabantu na kyari konyarekana abantu ababete bakumusagana abagotobekana buna nigo barenge negari wigakobutira chinsemo cya Chansoni amabulio na mange rekera bone genkeye uyibona gendete gotakuno no butaka mbaranyoro bwene bwabo kurende nelibuna abataka mbanyoro bwene ningana togendete kumurekera sobime nasiki abantu bagusagana abantu anemono cross chinka chintaka chinka stari kwenyara okuburwa ningatieme chandagendrete aiga endagira n'umuchando no yabwata sawa kurara ikibakuria n'umuchando munene enkeje nagendete kuburia serikali kone kukunda kubabwatsiere kunyara konyoro bwene bwaye kurendiri bwene ndina oyo barenganere ekirago sagano na kikira boniga atarorobotirene na kiyanyarikanete oyo barengana kanyara gusagano na witwa maiga yo gotuma ingi yako garata agetoroboti anyara gote yabuna umusani barenganero itirwe ine ngana ebwata muburio onsikianda ikumune libuna Lucas na nyoro bwene bwaje gose ekerero kyobosibole Ndizi TV Vincent Onyancha.